Bon dia, boa tardi, boa noiti, tudu nhos ki sta la na kaza ki sa ta obi-m. Dja nu sta ao vivu y a kores aí na más un live di Assim. N kre da boas-vindas a tudu nhos ki dja sta li ku nos ta partisipa na chat. Dja nu tene li Mário Monteiro, i tanbe nu tene más pesoas ki dja sta li ku nos ta partisipa. N kre da nhos então boas-vindas y fla nhos ma nhos é tudu ben-vindu, konvidadus y más ki konvidadu, mas a partisipa diretamenti ku nos li. Lina Miranda dja sta li ku nos tanbe. Muitu obrigadu Lina. Boa tardi pa bo tanbe y kontinuason di un bon sábadu. Nu tene li Emanuel ta fla boas oras karu Ruben. Boas oras tanbe pa bo Emanuel. Obrigadu pa bu prizensa, pa bu partisipason li ku nos. Silvia Conceição ki dja é é nos konvidada di senpri, pode fla Silvia dja é un asimada, sta li senpri ku nos. Silvia, boas oras pa bo. Obrigadu tanbe pa bu prizensa. Enfin, minis Milka dja txiga tanbe. Tudu nhos ki sa ta txiga li, bon, ben-vindu pa nhos tudu y nhos fika avontadi li pa poi nhos amigus na na kumentariu, nué? Live di oji é é ta promete, né? Dja nhos sabe ma nos senpri nu ta faze un isforsu muitu grandi pa traze li pa nhos bons mumentu Mas, más di ki bons mumentu, nu krê traze stória, nu krê traze muita alegria, nu krê traze múzika, pamodi Kabu Verdi é si, y más di ki Kabu Verdi, anos povu adventista, povu kriston, nos é un povu alegri, nu gosta di kanta, nton nu krê traze nhos tudu isu na kel live ki nu ten stadu ta faze li. Minis, oji live é spesial. Porque pa primeru bês nu sta ben ten akilu ki nu ta txoma konsertu live ou un live konsertu. Desdi ki nu ten stadu ta faze nos live, nunka nu ka faze un konsertu duranti un live interu. Nu ta traze alguns múziku, es ta aprizenta ses múzika, nu ta faze intrivista. Mas oji nu sta ben faze algu diferenti. Oji nu sta ben ten Só pa nhos ten noson, más di ki 5 múzika. N ka ta fla nhos é kuantu múzika, mas nu ta ben ten más di ki 5 múzika. Nton, oji é un konsertu live pa nhos ben lenbra ténpu. Nos nómi, nómi di nos konsertu txoma Konsertu Live ô Live Konsertu Lenbra Ténpu. Purkê? Nu sta ben traze nhos múzikas matriz, pioneru, kes múzika sima Djarfogu ta fla, múzika di bedju. Nton, bo ki é di Fogu, N kre konvida-u spesialmenti, bo ki é pioneru, ki é adventista há muitus anus, ô bo ki é jóven tanbê, fika li ku nos i konvida otus pesoas pa ben sisti ku nos li, purkê nu sta ben traze kes múzika di bedju, múzikas antigu, ki múzika ki ta ben faze nhos lenbra ténpu. Minis tudu nhos ki sta li grupo Nova Harmonia ki sta li muito obrigado pa nhos presença feliz sábado pa nhos també Lúcia Fernandes Hamilton João Paulo Mendes ki sta li Beto enfim kre da nhos també tudu nhos boa tarde e pa nhos ser bem vindo a nos live concerto ki nu sta bem faze li hoje pa primeiro bes Dipôs di es introduson N kre fla nhos ma nu tene també txeu kuzas ki nu ten stadu ta apresenta. Nu ten stadu ta faze alguns produson, né, pa nu traze nhos. Sima nhos sabe, un di kes ária ki Acima ta atua é na produson di múzika. Nu krê inkrimenta produson nasional di nos múzika nasional, purkê izisti poku produsons. Nton, es simana li nu ta ben ten un produson, aliás, manhan nu ta ben ten lansamentu di es produson. Nton, xa-m partilha ku nhos li Tela pa nhos odja nton produson ki nu ta ben ten li. N ta partilha kanal ku nhos tanbe pa nhos pode Bo ki ka sta inskritu ainda N ta konvida-u a subskreve na nos kanal di asima. Nos kanal é un kanal ki nu kria propositadamenti pa traze pa traze múzika gospel di Kabu Verdi. Nton, bo ki sta li sin ta kunpanha ku mi, bu sta ta odja li sin na nha tela, nu ten li, nton na kanal di asima, bu ta ben li na kanal asima, bu ta skrebe na YouTube Asima CV tudu pegadu, bu ta atxanu la. N ta konvidau a subskreve i ben li sin i a da gostu dja, i bu ten es boton tanbe di partilha, bu pode partilha na Facebook, na WhatsApp i na otus aplikativus ki bu ten li a dispozison. Si bu klika li partilhar, el ta dau li un série di koizas ki bu pode partilha. Bu ta ben bu ta partilha ku bus amigus. N ta konvidau inton a faze isu, purkê? Purkê manhan nu ta ben ten nos lansamentu di es múzika di Yanni, konpozitadu pa Yanni Gonçalves, i el ta ben kanta el ku Júlia es múzika Eu Sei. Nton ka bu perde manhan lansamentu 17 óra di Kabu Verdi. Nton bo ki sta na Europa el ta ben ser 8 óra na óra di Fransa i 19 óra óra di Purtugal. Na Amérika N ta kridita ma el pode ben ser en tornu di uma óra, entri uma óra i duas óras di tardi. Nton ka bu perde lansamentu manhan. Nu ta, el ta ben ser un lansamentu spesial pamodi tudu nhos ki ta sisti live li, nhos pidiba kel múzika li kuandu Yanni i Júlia fazeba partisipa li ku live na nos, nhos pidiba es múzika. Enton, N ta konvida-u manhan, ka bu perde es lansamentu di es múzika Eu Sei na kanal di Acima. Ok? Feitu es venda di peixi, enton, sen más dimora, obrigadu Emanuel pa pa poi li Eu Sei, Yanni i Gonçalves i Júlia. Enton, minis, manhan ka nhos perde es lansamentu. Ok minis, nton xa-m poi li komentáriu di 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 António Miranda ki sta li sta fla, Nhos identifika irmons di igreja di anus 80. Nton dja nhos odja li tudu kes irmons ki nhos konxe ki é irmons más antigu di igreja, nhos identifika-s na komentáriu pa es pode ben sisti es live. Nton minis, nu sa ta bai nton pa nos mumentu más speradu ki é pa N anúnsia konvidadus i pa N txoma-s li pa téla. Nos konvidadu di oji é minis di Ilha di Fogu. É un grupu di Ilha di Fogu la di Rusadas, né, ki gentilmenti, N ka ta fla ma nos nu konvida-s, mas gentilmenti, komu es ten stadu ta sisti prugrama lives di Acima, né, N ta ben fala líder des grupu, Gentilmenti es grupu disponibiliza inton pa ben partisipa ku nos. Inton es es fla ok nos nu ten txeu muzikas li ki nu ta kanta. E nu konxe kes konpozitoris antigus ki é pionerus. Então es fla, nu pode apresenta nhos un konjuntu di múzika, un konsertu ki nu ta apresenta kes múzika e nu ta apresenta tanbê kes pionerus, kes múzika, múzikus pionerus. E komu asima, é kel-li ki é nos trabadju, nos é mesmu isu ki nu sta li, nu izisti pa nu faze isu, pa nu divulga e pa nu traze es mumentu li, asima aseita di bon agradu e di korason abertu, então, pa nu ben tinha, pa nu ben ten es live. É pur isu, então, ki N ta konvida agora nos konvidadu, N ta, N ta fla nhos ma líder des grupu li é António Miranda, e N ta pôs na tela António, bo ki sta li ku es grupu di múzikus, né, di kantoris, N krê pa bu apresenta-m es, tudu es, nomi di kada un di es, i pa bu fla-nu di es inisiativa ki bu fala i bu propoi di faze es konsertu, i pa bu fla-nu pamodi ki bu toma es inisiativa ki bu propoi di faze es konsertu li. Boa tardi a tudu pesoas ki sta ta sisti. Ka sabe si nhos sta obi-m dretu. Nu sta ta obi sim. Ok, então boa tarde. Primeiramente agradecer a Cima pa aceita es, pa fazer esse convite também, pa nu trazer proposta de esse concerto, sabendo que pioneirismo na Fogo, de pioneirismo adventista, tem muito a ver com música. E nu ta obi txeu tistimunhu di pesoas ki konverteru na adventismu pur kauza di influensia di múzika. I é, é múzikas ki tevi un sertu inpaktu na vida di txeus pesoas, txeus kristãus i nãu só. I até oji, pa undi ki nu anda li, prinsipalmenti na nos ária, nu ta persebe ki txeus pesoas ta falanu di kes múzikas di tenpu bedju. Entãu, nos proposta é relenbra kel tenpu li, trazendu algumas konpozisons ki foi markanti i tanbê pa mostra ma na kel inísiu sénpri tinha jovens didikadu ki ta konpoba algumas múzikas. U ke ki N kre flaba antis di nu avansa é é u siginti, si nu kazu nu kanta algun múzika ki, pur izénplu, algun létra, algun frazi ô algun nóta ka sai sima ki foi konpostu na na inísiu pa respetivus konpozitoris, tendu en konta ki nu fazê tudu un trabalhu di invistigason, korre atrás di kes tudu konpozitoris pa nu obi ses opinion i konfirmason. Nton, maioria, tudu kes ki nu sta ben prezenta li, nton maioria faze-nu konfirmason ki di faktu é asin ki é múzika, asin ki é letra. Nton, nu sta faze isu pa resgata. I nu kre traze es proposta pa odja si asima tanben ta ta da kel apoiu na sentidu di di si kalhar resgatal i prezerva kel memória li, ou então os próprios compositores pa ganha kel ânimo pa mostra ki di facto kes letras foi letras ki leva txeu alguém a konxe evangelho, então es ki é nos proposta. Li du ta ne grupo ki é jovens de Roçadas, então ami di igreja de Roçadas, ta na nha esposa Dalila, mas konxedu pa Dalila, e nu tene Dilma, ok, ki é nha kunhada, nu tene nos joven li ki tene viola, ki é Alexandre Gonçalves di igreja di Cova Figueira, nu tene tanbe logu na kavakinhu nos irmão tanbe Guigui, e nu tene logu na pianu nos joven Samuel, ki tanbe é nha kunhada. Então, ali nu sta entre família, irmãos da igreja, Igreja de Cova Figueira, filial da Igreja de Roçadas. Então, nu sta li pa nu tenta trazer kel, pa nu trazer nhos kel, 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 kel memória di kes. Muito obrigado, Antônio. Essa apresentação que eu vou fazendo ali, mas foi essa introdução muito propositado, muito bem falado de, de, de esse grande movimento que junto com tudo nós que é música, porque proposta da cima mesmo isso é, é junta tudo músico para nos unir, para nos empurrar na nossa música. Então, se amanhã eu sou Antônio, nunca te pedi para não falar mais, porque hoje é, é concerto, hoje é música. Então, mesmo que comece com a primeira música, pessoal que está lá na casa, só para confirmar se o som está bom. Então, acredita, mas pode ser que tenha alguma interferência, mas se os que estão ouvindo, mostrar ali, não é assim, não está melhor. Ok, menino, então, então, a primeira música, Antônio, tá pediu, quanto você está falando? di primeru múzika, kenha ki é konpuzitor i múzika ki nhos ta ben kanta. N ta ben prujeta nton uma fotografia di kel konpuzitor li i kel múzika li, ki é pa tudu nhos ki sta la na kaza, ki talvez nhos ta obi kel múzika li há muitus anus, nhos ka sabe di kenha. Oji nu ta poi nhos na tela fotu, fotografia di es konpuzitor i nomi di múzika. Enkuantu António ta apresenta, nton N ta poi nhos es fotografia li. Ok, nu pode avansa nton, António. Ok, nos primeru múzika nu sa ta traze un konpozison di Joaquim Bettencourt Alves, más konhesidu na nos meiu pa Joaquim de Quirina. Então, es hinu ki el faze e sta baziadu na Salmos kapítulu 92, versíkulus 1 a 4. É sima ki sta la, então a kenha ki tene se Bíblia pode até ler e assim ta akumpanha nos nos primeru momentu musical. Joaquim é um di kes jovem pioneiro da Igreja Adventista, junto ku outros demais, então es ta fazeba txeu komposição, então nu sta traze es primeru proposta li, Bom é louvar ao Senhor. A título de introdução, então, vamos louvar o nosso Deus. Exatamente. Primeiro. Bom é louvar ao Senhor e cantar louvores ao seu nome. O Altíssimo dos céus, pois o Senhor alegraste, pelos teus feitos cantarei. Nas obras das tuas mãos, pois o Senhor me alegraste, pelos teus feitos exultarei. Nas obras das tuas mãos, sobre o instrumento de 10 cordas e sobre o saltério, sobre a harpa com som solene, sobre o Senhor alegraste, pelos teus feitos exultarei. Nas obras das tuas mãos, pois o Senhor alegraste, pelos teus feitos exultarei. Nas obras das tuas mãos, para de manhã anunciar a tua benignidade e de noite a tua fidelidade, pois no Senhor me alegraste, pelos teus feitos exultarei. Nas obras das tuas mãos, pois no Senhor me alegraste, pelos teus feitos exultarei. Nas obras das tuas mãos. Amém? Amém, amém. Olha, está muito emocionado porque enquanto nós está tocando, está o sente esse embalo desse ritmo que é característico. Então aproveita exatamente para falar com o músico, que os três músicos que estão na fundo lá. Então começava talvez para Samuel. Samuel, vou talvez bem mais novo que Alexandre e Guigui, assim? Agora conta ali, vou, nasce, mo que nasce na uma ilha, moda fogo, em que tem, por exemplo, pioneiros, moda Guigui e Alexandre, que tá toca, e para nasce, para começar a tocar, acima esse, para começar a aprender aquele mozada lá. Modi ki nasi na un ilha sima Fogo i kumesa ta prende múzika, xa-m fla si, nasional, modi ki bu prende la? Pon so son la, favor, António. Liga bu son, favor. La. Tá falando. O que é que eu poderia falar é mi vem de uma família que tá toca, minha pai tá brincava com viola, minha tio tá tocava vários instrumentos e mim tá tem aquele mesmo sangue, aquele mesmo fogo dentro de mim. Que começa a tocar a igreja desde pequenote e tem aquela experiência desde menino com minhas aqueles membros lá que tá tocar, minha tio principalmente. Então, aprendi a tocar acordeão, piano, viola, assim, alguns de que esse instrumento. Então, desde lá, aprendi aqueles hinos, esses hinos que tá praticamente, por eu usar uma linguagem, que tá põe fogo no coração de pessoas que estão ouvindo. Exato. Então, assim, desde lá, até hoje tenho dentro de mim vontade de cantar, de poder apresentar-se e junto, quando houver oportunidade. Minta, eu fala de fogo, porque qualquer música tradicional, se tiver vontade, fogo de cantar, é tá morre. Se que morre é porque tudo alguém gosta de cantar e gosta de ouvir, quer dizer? Então, não tá, mim tá me impressionado com essa motivação de Ilha de Fogo, porque não sabe, mas adventismo entra na Brava, passa para Fogo, depois a gente chega à praia e que as outras ilhas. Então, nós aqui não tá olha para trás, não tá olha, mas de facto Ilha do Fogo tem conservado aquele mesmo raiz de adventismo, mas também tem conservado aquele raiz musical. E isso não tá olha, na tia chega na geração até hoje, sempre nós continua a cantar nós mesmo música que nós está fazendo, pessoas está composita e nós está cantando. E é por isso que acima também está ali hoje para propor para resgatar tudo aquilo que nós herança. Então, Antônio, vou querer pedir, não sei se querer falar alguma coisa, então a palavra, depois não convido a gente para outro músico. Ok, só para falar que Samuel é neto de senhora Silvina, que numa entrevista há semanas atrás, então é primo de Davi, o grande Davi. Então, está tudo entre família ali. Então, se tudo explicar, se essa palavra desse pai desse tio, por acaso eu perguntava ele depois, para modo. Verdade é aquele que não está percebendo uma música está na veia, né? E está na alma de cabo-verdiano, mas também está percebendo, mas existe uma herança cultura, uma herança de família que está bem, né? Então também falo com o Samuel daqui a pouco ali para não falar um bocadinho mais de aquele herança de família ali tudo que já não já me está metendo ele tudo dentro da mesma família. Ok, então pedindo a próxima música para não poder Antônio, pode apresentar a música, então põe ali na tela a foto desse compositor também, se é o mesmo compositor, pode apresentar. Ok. Próxima música nome, título é Nome Bom, foi compositado por Lúcia Fernandes, que é irmã de Joaquim, que é o que nos apresenta logo no início. Então, Lúcia, nesse momento está na América e eu só te acompanha a live ali. Então, era um jovem bastante animado naquele tempo, e então, se encanta saindo. Foi baseado na Salmos 92. Então, Lúcia Fernandes é autora de Nome Bom. Bom, obrigado, Antônio, pela apresentação. Eu Lúcia, que está ali na live conosco. Lúcia, muito obrigado. Não só para música, para dom, mas também para boa disposição, para boa disponibilidade de deixa ou de permite que no uza bu konpozison, mas tanbe fla obrigadu pa bu prizensa li ku nos nes live. Ami N ka sabeba nen ma N konxeba Lúcia na Praia, mas N ka sabeba nen ma Lúcia era konpozitor. Então imajina tantu otus pesoas ki dja konvivi ku Lúcia, mas ka sabe ma Lúcia ta konpozita. Isu é rikeza ki nu tene, minis, na Kabu Verdi. Então, grasas a Deus pa tudu es mumentu li ki nu sa ta disfruta. Ok, então, nomi bon di konpozison di Lúcia Cardoso, então nu ta ben obi li na nes na voz des grupu li di Russadas. Ok. Mais digno de ser escolhido é o teu nome do que muitas riquezas é o nome de Deus. Mais digno de ser escolhido é o teu nome Amém, amém, amém. Música sabe, mozada sabe, meninas li sa ta comenta da, me, da mesma maneira. N odja dos comentário li, acho que é comentário li di nos Silvia, e fla li, sabe sim, apenas, es fla apenas lembra tempo, né? Ele fla, sabe, apenas saudade minha mano, um abraço. Então, isso ali, acho que Lúcia também que fla ali, lembra tempo, era tempo muito sabe. Tudo nós, no nosso tempo de jovem, não tá, não tá sentindo uma coisa era, sabe, diferente. Então, olha, então, oi. Um proposta aí, à medida que nós conhecemos compositores, se calhar manter contato com eles agora mais de perto para e trazer mais coisas deles, né? Mais talento. Pois é, é isso que estava mesmo a pensar, porque já agora, também pergunta a Lúcia se ainda continua a compositor ou se tem mais música e talvez se tem vontade, talvez, de fazer mais coisa, como às vezes tempo tá passa e como que tem às vezes, eu não é, nunca tinha estrutura na Cabo Verde que tá ki ta inpura pesoas pa isu. Mas Lúcia si bu sta li sa ta obinu, asima sta dizejozu mesmu di ben faze es kontaktu. Aliás, N ta apruveita pa N fla ma isu é apenas é kumesu di akilu ki asima kre ben faze. Na verdadi asima sa ta strutura, nu sa ta kumesa, mas dja nu tene planus dja pa kes prósimu 5 anu li, i nhos pode akredita ma nu ta ben ten mesmu txeu di kes tipu di iventus li pa nu ben rikolhe múzikas, konpozisons, ma tanbe faze un panorama ou faze li un mapeamentu di tudu konpozitoris, né, di adventistas na Kabu Verdi, pa ki nu pode konxe-s i oras ki nu prisiza di konpozison pa nu ba buska i o ki nu tanbe nu sabe ma ten algun iventu, konvida kes múziku li pa partisipa. Ok, muito obrigadu pa es mumentu li, grupu. N kre oi agora si N ta fala ku un di kes kantoras la, pamodi nhos sa ta kanta sabi, minis debe sta tudu la na kaza ta disfruta, nton N ta kumesaba talvês ku Maria, né? Mi N konxe pa Maria, ki é nomi ki txiga na mi. É Maria Miranda, ka si sta sertu? Sim, esposa, patroa. Minha esposa. Aí ele é neta de Dona Silvina, fala naquele live que tem duas semanas. É assim? Ou tudo dois é neta? Sim, sim, tudo dois é neta de Silvina. Essa é irmã. É irmã. Então... É irmã de Samuel. Ah, é irmã, irmã, irmã de Samuel, ok. Então, tem família. Agora te pergunta José para Maria. Maria, bo, desde quando que você começa a canta? Falando desde quando que você começa a canta, já não é uma bonança na lar adventista, né? Os avós é pioneiros na fogo. Agora, desde quando que você começa a canta e desde que você dá conta, mas canta na fogo é diferente de canta na qualquer outra ilha de Cabo Verde, é diferente de canta música de adventista de outro país. Quando que você dá conta disso? Sim, mas que eu falo, me nasci na lar cristão, então música nasci com ele. Nós tudo já está toca, tá canta. Então, mim também, Deus dá que entrou lá, acredita, já na família e continua a cultivar. Então, incluído, tem esta chamada apelido de pequenote de cantadeira, para sempre está está canta. Na meio de alguém grande, de menino, tudo programa de igreja me está atacando. Inclusive, me com minha irmã e minha irmã, nós não tinha um trio de que não cantava na tinha igreja. Então, música não nasce com ela sangue. Deus dá aquele dom. Muito bom, muito bom. Pessoa que está convicto em Israeli, convicto de que Deus dá esse dom, né? E que deve sempre as canta e escapar de canta até agora. Muito obrigado, Maria. Agora, eu queria falar a mim uma coisa ali. Desde quando que ganhas noção, por exemplo, de que, ok, música que não está canta ali na Fogo é diferente daquilo que também de Brasil. E mo que mo que sente, não acredita, mas talvez nosso contacto com músicas de fora é menos, né? Porque nós temos lá tudo tocadores, nós temos composições. Mora que buta odia ou mo que bu odia isso quando bu percebe mas aquilo que está cantando é diferente daquilo que está cantado ao redor do mundo, por exemplo. É diferente para modo tipo, até que não tem instrumentos, não tem instrumento que é limitado, porque cima que não estou que os brasileiros que que esta canta, que os instrumentos que tem outro, né, ele não tocou com mas não aproveita de aquele que não tem então que os compositores antigos, este aquele jeito de fazer música, aquela forma própria diferente, da gente aquele ritmo, meu, é o ritmo quente, o ritmo sabe, de Cabo Verde mesmo. Dá para distinguir de que as outras. Obrigado, Maria. Acho que fala tudo. Então, eles hoje uma, fala ali de duas coisas, né? De aproveita recursos que Cabo Verde tem, mas também de ritmo quente que está caracterizado. Só que não fala ritmo quente nunca me se vai longe. Como nós música é sempre mais quente que de europeus. Então, que lá, mesmo que não tacha, mas nós música é meio lento, ainda assim é mais quente que de europeu. Então, muito obrigado, Maria. Ok, Antônio, então a palavra. E se senhor quer falar alguma coisa de composição que nós acaba de canta, e se não, avança para a próxima música. Tem ali alguns meninos que estão comentando, acho que é bom não interagir com eles também. Júlia dja fla mo ki stadu pa li oji. Júlia, djo ka odja, oji nu sta kenti kenti pa li. Yani tanbe sta fla abrasu la pa tudu nhos. Sta li. Denise tanbe fla Deus seja lovadu, né? O kenha mas, né? Ali Gilda, Gilda Veiga. Gil talvez conhece, conhece Maria. É tio, tio. Tio pai. Tio pai. Ok, olha. Ele fala, ele canta antes de nascer, por isso que eu falo assim, ele já conhece bem. O que mais? É Gisela que está ali, que é minha tia, que assim. Ele falou, no nosso tempo a música era um desafio espiritual. O nosso tempo era um desafio espiritual. Ok, Gisela, talvez um dia podemos tá convidado já podemos na live ali para morrer. Para não ver para conversa em dia ali para para contar no desse tempo ali, porque de agora eu ponho curiosidade de entender que aquele desafio era mod, né? Então, então pensa, mas um dia eu vou poder vir ali para ver fala com nós um bocadinho. E a menininha ali, tem ali, tchau, pessoas está comentando, tem ali Denise Forte Flagaita, só de nós fogo, tá lembra canto Santos tá tocava aquele gaita que nem a igreja adventista ainda que acabava forte coisa, sabe? Bom, e, Denise, a minha eu pompa outro, a minha que ele tinha tempo, então, então assim, se Alexandre Guigui que fala, gaita, que gaita que ele? Quer saber, a mim que entende que ele, nós por falar que ele que gaita que essa Luz Denise se refere ali. Para tomar Inês e falar sobre gaita na fogo, mesmo aquela que tem identifica nós música. Estou falando sobre as gaita. Yeah, obrigado pela chance que dá de falar um pouco, me agradecer Deus a oportunidade de ter dado a mim, conhecer essa igreja, conhecer Deus, e hoje tornar tudo diferente. A música na fogo, na verdade, que se comenta, a Gisela comenta também ser diário, porque eu cantava naquele pouco mesmo que eu tinha, mas com o espírito. Por isso, fogo sem gaita é um lugar bem frio, mas tudo alguém respeita fogo, além que é nome, quente, espiritual, e gaita está trazendo o som de longe. E mesmo que esta prova, prova quem está cantando, quem está recordando, se sente triste, alguém está saindo de Copa Figueira para passar a igreja na Roçada, em Chigabeira, Caquilina, que é mais de Joaquim, que eu vi som de gaita, que esse mensagem está tocando, e a paz, isso não é coisa que se desenvolve. Só para lá eu, de bebê está cantando, santo está tocando, e Gil, que se um gaitinha que tinha de boca, enfim, que esses irmãos tudo vivo. Poucos meio uma espiritualidade era tanto forte. E através também de aquela caminhada que está fazendo com a Figueira para a Roçada, que hoje, graças a Deus, esse cavaquinho ali é instrumento mais que domina na minha vida. Está tocando diferente, pronto. Mas sempre que agradecer, tio também de Dalila, que é Toninho de Roné, ele foi um grande amigo, apesar de eu ver talvez dificuldade de distância, mas ensinamos fazer algumas notas que hoje, graças a Deus, é um instrumento que domina bem, bem na vontade de Deus e também recebi como honra a Deus. E, com palavra que eu, mas se bem trazer tempos, não tem nada a ganhar, acho que estou não voltava a ganhar. Amém, amém. Com fadiga, Guigui, para não ter tchau para não falar ainda, moço. É bom, aquele é só o começo. Mas muito bom ouvir, um te agradeço também para essa disponibilidade, para esse tudo engajamento que bom e tudo que o grupo Linhos tem, mas também para essa força que você transmite. Eu não percebo o iluminismo, ele não fala desse tempo, agora só fala que fala e eu sinto força. Então, muito obrigado, Guigui, por esse momento, por essa partilha de experiência que você está passando ali, porque realmente a mim conhece pouco, conhece, mas a mim tá interessa aqui, para a história. Então, de que a primeira pessoa que falando de fogo foi o pastor Irlando, né? Ele está contando a sua história de evangelismo, o que ele fazia quando ele era jovem. Então, não tinha uma noção do que era a vivência de fé na fogo. E agora, para tudo em nós, cada vez que nós fala, tá confirma ali, mas fogo realmente tem uma força incrível. E foi através de nós que tudo que as outras ilhas beneficia. Então, a não está ali, tá construir, tá facilita, tá dá voz a um bocadinho de história que estava um bocadinho, talvez, que tá falado muito, mas não te acredita, mas com o tempo não também desenvolve tudo essa conversa ali. Ok, eh, António, N ta, N ta akredita ma pessoal sta ansioso pa, pa nu kontinua ta kanta. Yani dja fla fogo na sima, riba la. Acho que tem, acho que tem que ta fla fogo na fogo, Yani. Kel é fogo na fogo, eh? Então, nu, N ta pidi-u, António, Nu pode avansa ku múzika pa nu pode da minis más múzika pô. N ta akredita ma pesoal sta li mésmu pa obi múzika. Sima nu flaba na inísiu, múzika di bedju nhos oi li. Ken ki é nobu sa ta apruveta, ta prende, ta obi, ta diskubri. Ken ki é bedju sa ta sa ta lenbra ténpu. Nton, é kel-li ki nu kreba mésmu transmiti oji. Ok, António, N ta pasa-u palavra nton. Ok, kenha ki kumesa entra live a bokadinhu ka perde muita coisa, modi fogo sem kumesa a partir di gosi. Ok, próxima música que nós vamos cantar é de uma pessoa que Deus dá um privilégio de ter um contato pessoalmente, quase ribador, pessoalmente não, uh, eu teve um contato mais próximo que é Joaquim Mendes, natural de Brava, e hoje ele vem fazer a apresentação de alguns de suas composições. Ele é de que não consegui mais composição, então, com todo prazer, nos vem apresentar o nosso próximo hino. É um hino que tem falando sobre o verdadeiro amigo, verdadeira amizade. Então, o título é Jamais Me Abandonará. Nós medita na letra de esse hino, para nós perceber que conselho que Joaquim deixaram na essa música ali. Joaquim está na live e está acompanhando, então uh, Deus está abençoando para talento e para essa composição muito inspiradora. Então, eu também cantar agora Jamais Me Abandonar, de Joaquim Mendes, de Brava. Estranho, Jamais Me Abandonará na grupo, na voz de Grupo de Fogo no Bahia. Composição de Joaquim Mendes. Ok. Muitos amigos eu tenho alcançado que me mostrava tanto carinho, mas o vazio do meu coração havia que ocupava os amigos não tinha. Jamais me abandonará, jamais me abandonará. Ele estará sempre comigo. Eu tenho a certeza que meu Jesus jamais me deixará. Comigo ficava os amigos da alegria. Para todos iam na tristeza. Eu reparei que esse amor não era sincero. Aceitei uma jamais me deixará. Jamais me abandonará. Jamais me abandonará. Caramba, É. pessoal. E aí, os pessoal tudo tá chora lá na casa, e eu sei, bom. Hino por si só já é emocionante. Agora, aquele voz, acima eu estou a cantar ali com instrumentos, verdadeiramente, olha, pessoal tudo está a falar ali, tá lembra tempo, outros está emocionado porque a música é mesmo bonito. Não tem que agradecer Joaquim Mendes, né, para tudo o dom que Deus dá, mas para tudo esse serviço que presta para a igreja, pode falar há 40 anos atrás, né, ou há 40 anos está fazendo isso. E eu quero falar alguma coisa, Antônio, não deixa para bom, mas não tem nem ministro tudo. Tá... Olha como é que há, né, falei. Mas é, você ainda bem que deu tudo errado, estou aqui assistindo. Que emoção, olha. Gisela Flamengo está emocionada. Sim. Algumas pessoas da fração que está sair, que se é geral ou se em algum outro alguém fica só sair. Talvez seja assim, casos assim pontual, porque a mim só estou a ouvir direito. Então acredita-me, talvez é, talvez horas que bota ficha, talvez deve estar fica, está, está pensando, você está fala, talvez aquela, como de resto só está sem som direito. Sim, para nós isso está sem som direito também. Eu queria só falar que Joaquim Mendes é um pérola que não deve, não estou ouvindo cantar que as músicas ali desde há muito tempo, mas nunca ninguém passando para a cabeça assim para tentar descobrir quem é que faz aquelas músicas ali. E quando que bate a pesquisar que no ouve me Joaquim Mendes, então, não sei se você lembra na última live que não fazia com Silvina, mas vou perguntar tá Joaquim, mas nunca sabia dar nenhuma informação. Mas Não. graças a Deus, por acaso ontem, não teve uma conversa online e ele está na chat tá acompanhando, fica tão emocionado para morte perceber, mas Deus usar de grande forma para fazer muitas músicas, que músicas que te toca o coração de cada um de que é pioneiros adventistas, não tenho certeza, e nós que vem naquela leva também, que as músicas ali tá fazer seu significado para nós. Então, Joaquim Mendes é um senhor que Deus tem que Deus abençoa, e portanto, só que louva seu nome. Exatamente. Olha, ministro, se amanhã estudo e eu estou emocionado, no estudo para ali também não está da mesma forma, porque para quem é que está ama Cabo Verde, que está no Evangelho, que ouve essa composição, que tudo que é feito com o Espírito permanece, acima da Bíblia, né? Escrito com o Espírito até hoje, aqui não lê, Espírito está lá, tá comunica, não te acredita, mas da mesma forma, Deus usa aqueles compositores, em cima Joaquim Mendes, com o Espírito que as músicas, ele sempre que não tocasse, que não cantasse, o Espírito tá tá tocando. Por isso, mais uma vez, tá louva a Deus, não tá, nós tudo nos tá ali, tá louva a Deus para a vida de Joaquim Mendes, não só mais para tudo que os outros compositores. Milton já está ali, Milton Conche. Eu vou dizer que Milton só fala, fala, bom sábado, feliz sábado. Ele falou, hoje que eu pude participar, estou na igreja, saudações Maranata para tudo. Milton, obrigado, já só para o passar ali, para deixar as mensagens. Para desejar um bom programa lá também para boa. E mais logo, quando vou poder assistir, que eu vou deixar de que assiste, porque o programa hoje está sábio. Ok, a Milka está ali, tá falando, sempre te lembra tempo, minha pai Manuel, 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 Manuel Reis Silva, tá falando, música lá é de Joaquim de Bravo. Ok, Milka ali também está confirma, e eu ali, Joaquim é, é de hoje. Nu ten, sima António dja fla, é un pérola ki nu ten ki prizerva mesmu. E non só el. Nton, nton N ta faze un dizafiu li, purke mi N ta fala ku Joaquim, dja nu ten un tenpu nu ka fala, ma senpri ki nu fala nu ta stende konversa, ne? El ta falan di otus nomis tanbe di múzika di Kabu Verdi, di Fogu, di Brava. N ta, N ta konvida tudu nhos ki konxe, ki sabe, sima nu dja nu diskubri li Lúcia, ki mi N ka sabeba ma tanbe ma ta konpozitaba, tudu kes pesoas ki nhos konxe li, ki é gentis di bedju, ki asves é más difísil di nu inkontra-s, ki nhos konxe, ki nhos sabe ma faze algun kuza na pasadu, nhos manda mensajen pa nos, nhos fala ku António, ku kalker múziku, pa ki nu pode traze isu li pa sima pa nu ben aprizenta, purke nos nu kre risgata, i nhos odja li ma nu tene txeu kuza di risgata, i so nu ta pode faze isu si nu tiver kes kunhisimentu li, purke nu kre ben risgata kel stória di nos múzika li pa e ka perde. I nhos odja nu tene txeu pesoas ki sta li ku nos inda, ki sta vivu, purke é pesoas di antigu, nu ten ki aproveita. Nhos odja nu fala ku ku dona Silvina, não é, ki konta-nu stória di mo ki igreja kumesa la na na Rusadas, falando di si maridu, si spiriensia, i múzika senpri stevi la prezenti. Nton, asima kre ben faze algu mas di kel tipu li, mas forti, un piskiza mesmu sériu, pa nu pode risgata i guarda es stória ki ka pode perde. Nton, N ta konvida-u, bo ki konxe, entra en kontatu ku nos, ku António, ki sta la na Fogu, ki e pode fla dja ta faze parti di asima, pa bu dexa-nu li, pa bu pode da-nu es informason valiozu. Denise fla senpri mutu bon rikorda velhus mumentus, aproveita pa indiresa, e fla ma e ta aproveita pa indiresa votus di saúdi i firmeza pa sinhora mamá di Roné, pois e ta lenbra muitu ben di kel sinhora li ta kanta es múzika. Ki Deus abensua abensua nos tudu. Ok, Dani, kenha ki faze isu é Danielson Barros. Danielson, bon, mi N ka konxe-u, mas obrigadu pa bu es pa es kumentáriu li. N ka sabe si é Danilson ki N konxe, mas talvês nau. Ok, minis, sen más dimora, nu ta bai pa más un múzika, pamodi dipôs N kre fala agóra ku Alixandre. Nton, dipôs di prósimu múzika, nu ta ben N ta ben fala ku Alixandre li pa nu troka dôs dôs konversa. António, nhos sta prontu? Nu pode bai pa prósimu múzika? Ok, e N sta ta konpanha komentáriu na chat só pa fala ma nu tene un surpreza, ma ten ki fika te final. Si ka fika te final, dja perde surpreza, ma é koisa boa e é di Joaquim Mendes. Ok, Ruben, e nu tene várias, várius músikas inda, então N ta sujeriba si nu pode daba dôs hinos, dipôs nu ta retoma konversa. Pode ser? Próximo música, próximo música nu sta ta ben traze é di autoria di Santos, mas konxe, é Nicolau Santos Veiga, mas konxedu pa Santos, li na Rosada, el ki ten se gaita, kel akordião. Então, música que el faze é Jonas, um di kes músicas, então nu ten kanta Jonas. É, é tio também de minis, de Samuel, Dilma e esposa. Então, é você canta esse hino de Jonas e na sequência eu te canta mais um de Joaquim Mendes, ok? Então, Ok. agora Jonas. Ok, nu bai então. Jonas. Amém. Então, próxima música, Joaquim Mendes, Eloi, Eloi. Esse hino está falando sobre sacrifício de Jesus. Então, está falando sobre aquele grande amor que Jesus tem para nós através desse sacrifício. Mais um hino de Joaquim Mendes. Jesus Nazareno pregado na cruz. Amém. Amém. Muito sábio. Olha, olha ali, mas tinha pessoas que está comenta, mas tinha pessoas que está lembra tempo, pessoas que já é mais de tempo beijo, mas também tem ali meninos que, que se mami que é a primeira vez que você está ouvindo aquela composição ali, por exemplo, mas que gosta de gosta de aquele contracanto que está fazendo, que é a resposta. Que homem tá, acho que é homem tá canta e mulher está responde, que assim? Que ele é, é um outro. Sim. Ele tem, ele tem umas partes que um grupo está tá, tá falando que ele está repetindo. Yeah, muito, muito sábio, muito sábio. Minhas senhores, olha Lima, o programa de hoje é um programa especial, mais que especial, porque nos traz ali composições que estava por lá no fundo de mala, que nos atrapa no tona traz ali para no canta. Agora pergunta, eu queria conversar com o Alexandre ali. Alexandre, ele, ele é, é, é parente de Dona Silvina ou, ou, ou não? Silvina é, é irmã na fé. Irmã de igreja, irmã de igreja. Irmã de igreja, ok. Bom, de qualquer forma, essa aprecia uma boa, uma boa também é de que as tempo beijo. Sim, sim. Então, é ele que é Manuel, né, né, Alexandre? Ah, então. Sim. Ele que é tio de Zé Manuel, não? Sim, é tio de Zé Manuel. Zé Manuel é Guigui. A mim que é tio de Zé Manuel. Rei ele é cunhado. É cunhado de Guigui. Ok, bom, é tudo família, entre família. Tio de Zé Manuel. Agora, Alexandre é cunhado. Então, a mim, a mim queria perguntar ao Alexandre. Na, naquele dia que não fala com Dona Silvina, é fala ali de se marido disponibiliza para as igrejas na sua própria e ia falar ali de tinha alguém que te converteu através de música, e uma música tinha um, um lugar um lugar de destaque na, na, na vida de igreja e no momento que está fazendo também campanhas evangelísticas. Então perguntou, Alexandre, bobo nasce boate isso já ou quando entra na igreja ou quando nasce na igreja? Modi ki bu ta odja isu duranti tudu es fazi ki bo bu ainda bu ta izersi bu ministériu na igreja? Mo ki bu ta inxerga tudu kel kel stória li di di Ilha di Fogu ki múzika é ton forti na na igreja e ton forti na prega ivanjéliu? Mo ku ta inxerga isu duranti tudu kel ténpu ki bu sa ta vive li bu ta bu ta vive isu bu ta fazi isu tanbe? Uh, e mais um vez, uh, então começa a gosto de saudar está te acompanhando. Se tinha teu filho no Portugal, nome Miqueias, é também um jovem músico, é, tem seu talento, assim, nem se depois por olhar no Facebook, mensagem. Música, mais levar a converter evangelho é música. E até hoje, música, deixa eu ver, é, é parte fundamental na igreja. Sempre te uma atenção, porque não acompanhado como visita, na, na pôr do sol, na pequenos grupos, quando encontrava com os mais velhos ali, tudo tocava, cantava, tudo esse instrumento, gaita. Então, estou sentindo emocionado. A certo ponto que já, através de música, você aprendia, para aprender toda, para aprender a cantar na igreja, para cantar aquelas músicas de evangelho junto com eles. E, portanto, até hoje, é, mais uma vez, minha música, mais que te alimentar na igreja, mais que tudo outro. Amém. Muito obrigado, muito obrigado, Alexandre, por esse testemunho. E hoje ali uma, mais uma confirmação, não é? Ele pessoalmente, muito aquele que massa alimentar, tá, tá, tá assim, com essa chama dentro dele do Evangelho. Então, em Lima, uh, fogo é um, onde se falava, é um, é um ilha uh, mãe de cultura nunca pode deixa de, de valoriza isso, mas de aproveita isso, menino, de prende que as músicas ali, né? Porque a minha agora é a seguinte fase, a minha agora não te põe na YouTube, por exemplo, tudo que as músicas que nós também canta ali, também se parar na live, não te põe, não te deixa ela te toca, minha filha não te bate ouvir, não te bate aprende, porque é assim que não te é, valoriza, mas também dá as vida de novo. Quanto mais não prendes, não cantas, é, é melhor. Então, uh, então convido a todos nós a fazer isso, a, a, a pega aquelas músicas ali, faz um playlist e põe para canta também para não poder prender e valoriza aquilo que é de nós. Ok, Antônio, não pensa, não tá dando a palavra para não ouvir mais uma música. Aí depois não tá na volta com conversa. Nós tem, acho que já não canta cinco músicas que assim. Já não tem ali, acho que não canta cinco músicas. Ministro que está lá na casa, ministro, já nos ouve Antônio feito uma surpresa. Então, nós escapou de, nós escapou de vai embora, nós fica ali te assiste porque daqui a pouco Alexandre, desculpa, o nome estava sempre Alexandre. Antônio também traz ali uma surpresa que já Flamitene, que é reserva para fim, então nós escapou de vai embora. E convida mais, mais amigos, mais músicos, mais irmão para ver assistir as lives ali conosco. Partilha as lives, põe nome de comentário ali, nome de pessoas no comentário para ver assistir ali conosco. Uh, ali Cláudia Carvalho, se Flame crê, surpresa. É, eu ali, então já está pedindo surpresa. Daqui a pouco, a Cláudia, aguenta ali daqui a pouco. Cláudia, eu minha esposa. aguenta daqui a pouco ali que não está trazendo surpresa. Ok, então nem as palavras então, Antônio. Se você querer, fala com o pessoal que está ali na linha uh, e, e que está ali na que está assistindo conosco. E se nós podem avançar então com mais uma música, mais uma, mais duas. Não está bem, não está avança então. E, pessoal, é o seguinte, eu tenho uma instabilidade na internet, uh, eu okay. tenho mais, mais cinco músicas, mas como a pessoa só está pedindo Jerusalém, então fazer assim, eu estou fazendo assim, eu te canta Jerusalém, depois eu canta mais uma música para essa toda para terminar lá. Exato. Está certo. Ok, nu pode avansa então. Jerusalém, que é uma composição de Joaquim Mendes, ou não? Certificando. Joaquim, saber se Ok. Já passa na mas som e imagem. Som, som está corta agora um bocadinho. Ok. Bom, uh... também. Deus está Deus tá ajudando ali para não para som melhorar no no tá assim. Ok. Ok. Vamos apresentar agora mais um Quero saber se alguém que está na live está com cheiro. Então, você também esse música mas internet. Então, ele. Tenta fazer um teste. Agora está melhor. Está melhor? Agora está melhor, sim. Está melhor? Ok, então não tá avança. Ok, ok. Ele fazer um, ele desliga. Então, nós vamos para a reta final. Não tá agradecendo a paciência mais um bocadinho para não poder terminar. Antes não canta Jerusalém. Jerusalém tem que ter alguém com vontade para assistir, mas não te canta, não te canta mais um antes de Jerusalém. Então, esse hino é feito para Vitorino da Rosa. Vitorino da Rosa, mais conhecido para Vitor de Nenezinha, ok? Hoje já é falecido, mas é família, ser filhos principalmente, é tudo praticamente está na, cria na igreja, está na igreja, então pai de Rosi, de Kátia, de Miriam que está na América, e portanto ele é um de que fazia as músicas ali no caminho de Emaús, e te conta sobre aqueles dois pessoas que aqueles dois discípulos no caminho de Emaús tenta discutir o que é que aconteceu na Jerusalém. Então, a letra está falando sobre isso. Ok? Ok, Vitorino, então, Vitorino da Rosa, que já é. No também ouve no caminho de Vitorino da Rosa. Encontrei um peregrino. Amém, amém. Hino sabe também, sabe tudo. Aliás, tudo hino que eu estou canta ali, é só hino sabe. Missa tá delícia ali, então hoje Samuel tá toca lá, então ele tá dando com mola, sim senhor. Então é que Samuel tá brinca bonito na piano. Ok, eu tenho poucos minutos para não terminar com a informação ali. Então, eu quero dar um crioulo, ok? Que Então, não é. para que aquele nosso cereja no topo de bolo ali. Para aquele que não recolher, não conseguir poucos hinos na crioulo, mas que ele não quer dar para poder ter uma mensagem muito, muito forte. E não termina com Jerusalém, ok? Então, nós também canta a próxima música. É feito para Vasco, é um irmão da igreja, mas está vivendo nos Estados Unidos. Então, esse título da música é Profecia. Agora, só que nunca conseguiu um foto assim para não ilustrar. Mas, E eu acho que nós podemos ter a oportunidade de, se calhar, num outro momento, apresentar essa composição que ele faz. Então, nós podemos ouvir agora a Profecia, tá bom? E depois nós terminamos com, nós podemos terminar com Jerusalém. Ok, então, tudo bem. A profecia e... Amém, amém. Ok, nós estamos próximo da reta final. Mas, antes de Jerusalém, antes de Jerusalém, nós canta um hino que, para aquele recolha que não fazer, há mais de 40 anos, é identificado como sendo cantado pela senhora Maria Gomes, que é mais conhecido para Quinhota, de Chã das Caldeiras, filha de pioneiro Joca. Rubem, para boa informação, Joca é um adventista que ensina a ler sem a escola, só ler Bíblia. Portanto, a senhora é filha de Joca e há mais de 40 anos eu tenho estado a cantar essa música, só que é ele que é autora de música, mas tudo alguém está pensando em ele que é autora de música, mas é para saber quem é que faz essa música. Portanto, você tem que cantar essa música e se algum de nós saber quem é que é autor, Maria Gomes está disposto a dar todo o mérito para esta, como sendo ele meio autora, mas na verdade ele é que começa a cantar e que as pessoas pensam nele. Então, nós temos que cantar essa música que é sobre filho pródigo e, por último, nós também termina com Jerusalém, ok? Então, filho pródigo, vamos lá. Saiu de casa alegre, como experimentar, saiu para a aventura, deixou para chorar. Pelo mundo errante, és o filho da longe do inferno, escravo do mal. Amém, amém. Agora sim, nós também termina nossa live com Jerusalém. Então, para aqueles que esteve ansioso, Ana Francisca, que esteve ansiosa, Denise, então, que chega Jerusalém. Jerusalém também mais uma composição de Joaquim Mendes, um hino que é cantado na evento, cima casamento, cima e morte. Então, é um hino que está marcando e tinha as pessoas, portanto, eles também cantam em Jerusalém, ok? E Rubem troca foto, Yeah. ok? Jerusalém. E que ele também, assim também termina com nossa apresentação de hinos. Se bem que também não tinha hinos, mas tempo que está permitindo. Então, e nós ficamos com mais uma bela composição de Joaquim Mendes. Ruben, nos confirma na live se está direito, só para não poder terminar ali. Com a internet. Deus já compõe ele está direito. Está direito, imagem, som. Yeah, imagem e som está direito. Ok, ok. Então, não está avançando, então, com Jerusalém para não terminar nosso concerto. Ok. Ei. Amém. Deus seja louvado por esse bonito momento ali de partilha, de louvor, de adoração também, porque não percebe ali, mas tudo nós que está ali, no desfruta desse momento e no vive um momento de verdadeira adoração e de louvor a Deus. Ministro, tudo nós que está ali, e Josué nos está emocionado com esse momento de louvor, de concerto ali. Acredita, mas tudo nós que está ali, mas no, é, é, esse momento ali supera aquilo que nos está esperando. Então, creio hoje no comentário, tudo nós que gosta, que crê para não repetir mais um de que ali, porque há muito mais música, ou há muita música que canta para cantar naquele um live ali. E também já hoje alguma sugestão ali que já para gravar, para pôr na CD. Te agradeço tudo nós que só te faz esse pedido, porque tudo nós que está que é cabo-verdiano tem aquele mesmo espírito ali, né? Então é por isso que acima, como uma organização que representa todos os músicos, nós não queremos bem fazer esse trabalho ali, não queremos bem junta com todos os músicos para nos unir, para fazer gravação de tudo que as músicas de pioneiros e para não fazer uma coletânea, para gravar e para guarda, para que não pode ter essa relíquia para que perde. Como aquele é na história, né? Não tem que estar preservando. Então, te agradeço tudo nós que está ali, está fazendo esse comentário, está dando as força, está manifestando os apoio nesse projeto, está manifestando os apoio também com esse músico que está ali, porque e hoje, esse músico eles precisa também de apoio, porque eles têm estado a dar um contributo, não só para a igreja, mas também para aquele nossa história ali que nos tenta resgata. Então, Antônio, então deixa palavras com o Bo e então, também deixa palavras com o grupo, para Dilma, que talvez que fala nada, se quiser alguma coisa, esse é o momento. E também para eu dirigir para o público, fala com nós, todo o pessoal que está ali, que assiste com nós, falar alguma coisa ali. Antis di nu dispidi. Ok. Boa tarde, só queria agradecer a oportunidade e boa tarde a todas as pessoas que assistiram. Muito obrigado da nossa parte. Foi muito bom aquela iniciativa ali. E nós também nos achou feliz, amor, não teve esse privilégio de partilhar conosco as músicas antigas, principalmente de fogo, para mostrar que não tem fogo mesmo. Eu te agradeceremos bastante pelo privilégio e que ele continue a abençoar cada um de nós que assistia as lives, que as músicas para com nosso coração também. Amém. Amém. Ok. Para palavras finais, primeiramente, eu queria falar um obrigado para a direção de acima, para o convite feito, para essa proposta de resgatar que as músicas e conhecer também compositores de início de adventismo, de poder perceber que ele tem uma característica própria, hinos que foi feito naquele início, mas foi feito com muito amor, muita dedicação, muito espírito de entrega de que os jovens, por isso vale a pena recorrer àquelas letras, recorrer àquelas melodias e não passar para a nossa geração, para morrer, apesar de que tinha condições, mas não perceber que era algo que se fazia com muita dedicação, então vale a pena. Segunda coisa que me queria é o seguinte, para aqueles que acompanham as lives, que por acaso saber de algum de que as músicas li, ou outros mais que tem outros compositores, então eles podem entrar em contato comigo, em contato com o Rubem, não poder fazer esse resgate com eles ali, a proposta de acima, resgata também aquela relíquia, aquela riqueza que não tem na música, para poder também uma forma de evangelizar. E, em terceiro lugar, eu queria agradecer tudo que as pessoas que não teve contato com eles, para dar no que as apoio em termos de letras, em termos de som, tudo que os compositores, familiares de compositores, então que fazer um trabalho excelente na atenção, na permitir também usar seus direito autoral, suas imagens. Então, não te agradecer nós tudo para essa colaboração que nós teve com nós na organização dessa atividade e não te espera que já deu um pontapé de saída, que é para mostrar que, de fato, não tem muita coisa que está lá na baú que merece ser resgatado. Então, esse é um primeiro passo e para próximos não te fazer com que mais compositores e seja conhecido suas músicas. E também, em terceiro lugar, eu queria agradecer minhas colaboradores ali, que foi fácil para não encontrar, para não ensaiar, para não pôr que as letras em dias, mas não te agradecer a Deus por ter dado nós esse privilégio, essa oportunidade. E a única desculpa que eu te pedi é para a nossa internet está mal e, portanto, em algum momento som e imagem cada direito, mas aquela já nunca tem que fazer, internet mesmo, às vezes assim. Mas não queria agradecer de fundo de nosso coração, todos nós que participam, que dão comentário, feedback na chat. Então, muito obrigado e que Deus possa abençoar cada um de nós. E Rubem, em especial, o agradecimento para cima também. Amém, obrigado. O testado está falando, acima está ali, para Sírbia, acima é uma associação de músicos, então tudo nós que está ali, nós é acimado. Não pode falar assim, porque aquele que é a palavra que o testado usa, porque acima que até pode existir, se que tem músico se manhã. A não está ali exatamente como no decide de falar, ok, se não junta tudo nós, não une, tudo nós que é músico, não tá pode junto fazer alguma coisa que sozinho nunca tá pode fazer. Então, acima, embora tenha um grupo que te administra, mas aquele grupo te representa todo mundo. Então, tá falando obrigado também é para tudo quem é aqui acima, para todo músico de Cabo Verde que está ali, está lá no suporte, e não só, mas para tudo que os irmãos que estão ali, que pode ser músico, mas é ouvinte. Então, está falando também, mas acima é que é só para músicos, para acima está dirige para uma comunidade que é musical, né? Uma comunidade que está ouve música, que tá aprecia música. Então, obrigado também para todos nós que está ouvindo música, que gosta de música de Cabo Verde. Não está falando também, mas nós hoje ali, mas aquilo que não tem para não fazer é teu, para morrer. Nós hoje, tanto pessoas, tanto compositores que estão ali que nunca concebem. Não precisa de junta, né? Tudo quem é que tem alguma informação é valioso, né? Boca de aquele tempo que acompanha, que ouve, que tem uma sensibilidade até para guarda a história. pa sta más atentu. Kel-la é, é super valiozu pa, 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 pa sima i pa tudu nos i pa kel stória li ki nu krê resgata. Nton, N krê fla-u ma si bo bu sta dispunível i bu ta xinti ma bu ten txeu kuzas ki bu pode partilha, sima António dja faze apelu, N ta riforsa, entra en kontatu ku nos, ku mi ô ku António, pamodi nu sta ben, na prósimus ténpu, nu sta ben faze un trabadju risgati mesmu di konpozisons i di tudu kes konpozitoris li pa nu ben dukumenta-s, tene-s na un kuza dukumentadu pa nu pode tene nos rejistu guardadu. Nton, ministru ora es ta fla obrigadu i dispidi di nhos i nu kre faze nhos dos anúnsiu, konviti pa dos kuza ki nu ta ben ten. Prósimu simana nu ta ben ten un live tanbe spesial ku un prugrama di sábadu di manhan ate a tardi. É un prugrama ki nu sta ben faze-l ku kumunidadi kabuverdianu ki ta sta na Paris, ki é un igreja dja maioritariamenti fetu pa kabuverdianus, i nes prugrama di manhan i a tardi, ki ta ben ten un JA a tardi, nu sta ben aprizenta tanbe múzika konpozitadu pa kabuverdianu. Nton, N ta konvida nhos purke e ta ben ser tendensialmenti di konpozisons na kriolu, di konpozitoris kabuverdianu, i la nu ta ben ten un prugrama, nu ta ben ten un tistimunhu di sedu ate tardi sobri múzika di Kabu Verdi i sobri nos kultura muzikal adventista. Nton, N ta konvida-u prósimu sábadu, bu sta konvidadu pa sisti di Skóla Sabatina, kultu, ate Jotá. Nos nu sai ma tudu ali via di forma virtual. Nton, prósimu simana, si bu puder sta ku nos, bu ta disfruta des mesmu mumentu spiritual, ku múzika, ku lison di Skóla Sabatina i ku pregason, só ki di un forma spesial, voltadu pa kultura di Kabu Verdi, pa múzika di Kabu Verdi. Sigundu anúnsiu é ki manhan nu ta sta ku lansamentu di kel múzika ki Yanni ku Júlia grava, produzi, através di Asima, klaru, mas es produzi-l, es es kanta-l, es grava-l i manhan é estreia des vídiu di múzika Eu Sei. Nton, bo ki sta li ku nos, N ta partilha tela más un bês ku bo, pamodi manhan bu ka pode perde, bu ten ki bai la na kanal di Asima, odja li, kanal di Asima, Bu ta ben li na YouTube Acima CV, bu ta bai la bu ta inskreve, inskreve i i i ativa sininhu li sin pa ki bu pode fika ta resebe tudu kes múzikas ki nu ta ben produzi dipôs. Mas então falta 23 óra manhan, ka bu perde lansamentu des hinu Eu Sei fetu pa Yanni, kantadu pa Yanni i Júlia si mudjer. Então manhan e ta ben ser 20 óra li di Fransa, mas na Kabu Verdi ta ben ser pur volta di 5 óra di tardi. Nton ta konvida-u a ka perde manhan lansamentu então des múzika. Feitu es anúnsiu li, minis, N kre agradese tudu nhos mas un bes pa nhos prezensa. Maria da Veiga dja fla li, muitu obrigadu pa jovens ki faze es exsilenti trabadju, un exsilenti trabalhu, enbora ku difikuldadi izatamenti di internet, mas foi un trabalhu ki Deus abensoa nhos tudu, ki Deus abensoa nhos tudu. Então, até próximo sábado. Muito obrigado, Maria, pa es bu comentário. E assim também ta poi li Fátima Gonçalves fla obrigado nhas irmãos e irmãs pa kes hinos ki di ki dia ki dja dexam, se calhar o ki kel flaba ku txeu sodadi, emoção e emoção, ki Deus abençoa tudo nhos e continua ta faze es programa muito especial. Beijinhos e abraços pa tudo nhos. Ok Fátima, muito obrigado també pa es carinho ki bu sta manifesta li. Minis, tudo nhos um muito obrigado e próximo semana nu sta li di novo pa traze nhos es programa especial. Ka nhos skese, programa di próximo sábado ta começa 10 di manhã até a tarde, nu ta ben ten el más cedo, porque nu ta ben faze jotá más cedo. Então, minis, muito obrigado e nu sta junto até próximo sábado. Um grande abraço, beijinho pa tudo nhos.